a mid-dicey glan na'i môn am fywyd ar y traeth. Di crwydro holl wlad y gan am facwn o'i allaeth. Penderfynais am fywyd gwell yn chwarae yn y dŵr. A pan nes i groes i'r bont sylweddolais hyn yn siŵr. Dwi di symud i'r ynys werth, penderfynais ysgrifennu cerdd. Am y bywyd mor braf yn y car i bu Cymreig. Sneb yn mynd i lawr i'r de, rhaid bod nhw digon hapus gyda'r lle. Gallai weld yr hapus rwy'n y pil yr ynys fel. Iawn boi, ti'n o'n mynd? Wow, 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 dewch i ynys môn. Mae pawb yn dod heilio ma. Does neb yn gwisgo Chris ma. Wow, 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 dewch i ynys môn. Gei di wisgo bikini ar y traeth. Ni gyd i wisgo swimsuit rhaddiadol. I'r ac yn sexy neighbor yn gwrando, wrth gweiddi bod y Welsh whisperer wedi glanio. Ewn i am ginio'r amant y draw yn llanfa'r pwll gwyngir. Gewn i hot dog yn Bowmery, mae'n siwr mi fydd hi'n boeth. Nid oherwydd y mwstad cryf ond fflam y can wyth noeth. Anghofio byw ar yr hen dir mawr yn gorfod bit a cawl. Dewch i flasu pin afal môr lle mae merched del yn byd a lobsgos trwy'r nos. Moi, moi! Dwi eisiau dod i weld y dyr yn y beidi newn i chwarae'n hir. Os gen ti stabal i fwyd o'r ceffil lwmp neu ddwy. Dwi eisiau cynio ar ddydd syl ar yr ynys dros y môr sy'n gil. Dwi eisiau gwrando ar bob un gair ti'n sefrwyd ar y gwair. Fi ti'n berchen ar y tîr mae gyd. Wow, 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 dewch i ynys môn, diwylliant mor tropical. Sio mae Gerwyn, ti dal yn tyfu'r hen bananas na? Wel, y dwta! Wow, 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 dewch i ynys môn, gei di pina coladas yng Nghargybi. Wel, gei di rhywbeth, siwr. La, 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 la. Dychwelwch y peth, gallwn ni teithio trwy dydd, ohydd y fodder ynys môn y mwy o prydfersi. Llaeth y coconut drwy'r nos yn gam yn ddwyn. A pig o avocados drawn llan ddwyn. Crwydro dros y siro, amlwch i môl. Mae yn y carto o goreg fel Tony ac Aloma. Bikinis a speedos ar werth ym hoff shack. Stym reoli ar yr ynys lle mae popeth yn slack. Wow, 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 dewch i ynys môl. Mae main y gwylym yn nofio ma. Yndi, o mae, ysgol wethwyd sti. Wow, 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 dewch i ynys môn, dewch i'r Caribi Cymreig. Siabas!